Сӗнтӗрвӑрри район хисеплӗ ҫынни Терентий Дверенин 100 ҫул тултарчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине тухнӑскер 85 ҫулта искусствӑпа кӑсӑкланма пуҫланӑ. Халӑх культурине тӗнче шайӗнче сӑнлакан чӑваш пуканисем ӑсталама тытӑннӑ. Раҫҫейре кӑна мар, тӗнче шайӗнче палӑрма ӗлкӗрнӗ алӑсти ҫинчен Елизавета Зайцева каласа парать. Ҫӗршыв президенчӗнчен телеграмма, республика пуҫлӑхӗнчен тав ҫырӑвӗпе алла ҫыхмалли сехет. Терентий Дверенина ҫуралнӑ кунпа саламлама тӑванӗсем, юлташӗсем, унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем килсе ҫитнӗ. Хӑнасен йышӗнче Чӑваш Республикин культура министрӗ, Сӗнтӗрвӑрри район администрацийӗн пуҫлӑхӗ те пур. Вӑл тракторист та, вӑл танкист та пулнӑ. Тӗлӗнмелле, вӑл нефтяник та пулса ӗҫленӗ Тутарстан Республикипе пӗрле иккен-ха вӑл. Ӑна та пӗлменни тӗлӗнтерчӗ паян мана. Тата вӑл питӗ паллӑ сӑвӑсем те ҫырать. Поэмени унта, писатель те вӑл, художник та вӑл, скульптор та тен юрать. Кам кӑна пулман вӑл паянхи куна. Паянхи куна ҫитсе вӑл халь те вӗренет пурнӑҫра, пӗлеттӗр ҫавна. Ӗмӗр пурӑнмалла теҫҫӗ ваттисем. Ӗмӗр вӗренмелле. Вӑл ӗмӗрӗпе 100 ҫул ҫавӑн пек савӑнса пурӑнать пурнӑҫра. Терентий Парамонович 85 ҫул тултарсан пуканесене чун кӗртме тытӑннӑ. Вӑрҫӑра танкист пулнӑран чи малтан танк ӑсталанӑ вӑл. Ӑна район музейне парнеленӗ. Юратнӑ мӑшӑрӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайсан пӳрт пушанса юлнине туйса ҫӗрӗн-кунӗн каскалама тытӑннӑ. Чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне, аваллӑхне сӑнлакан композицисем шутласа тупнӑ. Ҫак пуканесен тумтирне те вӑл хӑех ҫӗленӗ. Пире пӗчӗк чухне вӑл кӗпе-йӗмсем вӑл ҫӗлесе паратчӗ. Анне мар пирӗн, анне пирӗн урӑх ӗҫсемпе мӗн тунӑ вӑл. Пӗчӗк чухнех вӗсем шкулта вӗреннӗ чухнех шӑллӗпеле велосипед тунӑ тет, йывӑҫ велосипед тунӑ тет. Вара вполне ҫавӑн пек мӗнле чупакан велосипедах пулнӑ тет ӗнтӗ. Хальхисем пек мар ӗнтӗ, но кӑштах ҫавӑн пекли пулнӑ. Вот тӗрлӗрен модельсем тунӑ тет вӗсем, карап темскер моделӗсем хӑйсене ҫавӑн пек. Ӳкерме юратнӑ вӑл тӗрлӗрен ӳкерчӗксем. Шкулта вӗреннӗ чухне вот каласа кӑтартатчӗ хӑй тоже. Учительсене ҫавӑнта урокра ларнӑ чухне портречӗсене набрасывать туса ӗнтӗ ӳкерсе мӗн туса кӑтартнӑ тет ӗнтӗ тӗлӗннӗ ун чухне учительсем ӑна вот мӗнле пултаруллӑ ҫын тесе. Ылтӑн алӑллӑ Терентий Парамонович тӗнче шайӗнчи пуканесем валли ватлӑхра та ҫурт хӑпартса лартнӑ. Алӑстин пултарулӑхӗпе Китай, Германи, Эстони, Итали тата ытти ҫӗршыв турисчӗсем те паллашнӑ. 100 ҫула ҫитнӗ вӑрҫӑ ветеранӗ патӗнчен халӗ те хӑна тухма пӗлмест. Ҫуралнӑ кун тӗлне акӑ пысӑк парне хатӗрленӗ. Ҫичпӳртри культура ҫуртӗнче чаплӑ концерт иртрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Павел Ритков.